Hello friends, welcome back to my YouTube channel. Apni khan sob bi bhal thakibo biswas ase. Acha, etu la video tu Blind Village, mane Andha Bosti koi kena Mexico te ase. Etu bosti la naam tu Tiltepec koi. Etu bosti te thaka khan tu manu pra loi kena janwar tak andha ase koi. Kile manu aro janwar khan tu sob andha thake? Tai khan kinika thake? Etu la upor te manu khan pra bi ki koi aro scientist khan pra bi ki research kuribo parise? Etu khan sob details pra janibole koshish kuribo. Video shuru nakura age te apni khan kun kun subscribe nakuri na sai ase, morom pra subscribe kuri dibi koi kena request kuri ase. Kile koile moi la videos tu bishi bhag subscribe nakura khan pra hi sai ase. Aro kun kun notun sai ase, apni khan bi morom pra subscribe kuri dibi de koi kena request kuri ase. Etu Tiltepec bosti tu Mexico te ase, aro etu ke Blind Village, Andha Bosti enika koi. Etu bosti te thaka manu aro janwar sob tu andha thake. Jonom hua la somoi te tu thik thak hi jonom kure. Aro ketia olop dangor hoi jabo, etu homoi te tu andha hoi jai koi. Etu bosti te alag asurit ekta tu manu pra loi kena janwar khan, kuta, chiria, cats aro alag janwar khan sob bi andha thaka tu bishi asurit laga bosti ekta ase. Etu bosti te around 300 manu nishina thake aro 70 ghor nishina ase koi. Tai khan la ghor toh khali tai khan bera bole, aha ja kuri bole karne dorja ekta hi rakhe koi. Windows khan toh rakhia hi narakhe koi. Etu bosti te thaka khan toh Zapotec tribes khan thake koi. Etu Zapotec la reports hisab te bacha khan tu bhal pra thik thak jonom kure, aro alap din jaile ama baba nishina andha hi hoi jai, enika koi. Etu bosti te electricity nahoile bi lamps khan tu ekjon la ghor te bi nacholai. Tai khan karne din ahile bi, rati ahile bi, chiria la awaz pra hi jane. Etu chiria la awaz pra hi tai khan ke lead kure, enika koi. Etu Tiltepec te thaka manu khan tu kile sob andha ase koile, tai khan la folklore hisab te ekta khuri ase. Etu khuri ke curse tree enika tai khan koi. Ketia etu khuri ke dikhibo, tai khan la suku tu andha hoi jai, enika tai khan bisas kure. Etu khuri la naam tu Lawachua enika koi. Janwar khan bi etu Lawachua khuri ke dikhile tai khan la suku tu bia hoi jai, mane andha hoi jai, enika tai khan bisas kure. Tai khan la government pra bi several times tai khan ke modot di sai aro bhal jaga te settle kuri bole koshish kure. Hoile bi tai khan kinika ase, etu nishina hi tai khan ke chari diye koi. Scientist khan pra research kuribo para toh ekta kira ase, ketia etu kira pra kamuribo, tai khan suku bia hoi jai, enika koi. Aro osor bosti manu khan pra koa la hisab te, ama baba andha hua karne bacha khan bi andha hoi. Aro medical facilities bhal nai, tai khan la hawa pani khan bia hua pra bi hobo, enika blame kuri thake. Aji la video iman tak hi thakishe. Kun kun pra last tak sai dishe, apni khan sob ke thanks. Aro next video te log kuribo.